The accused is sentenced as follows. For count 1, that is kidnapping, he is sentenced to 10 years imprisonment. Ufumene ubulungisa namhlanje emva kweminyaka eli-14 wathi wadlwengulwa kunqweme lwase-Kings Beach eGqeberha usomashishini u-Andy Gawa emva kokugwetywa ubomi entolongweni izihlandlo ezisibhozo neminyaka engama-34 kukaMoses Qesha. You need to have 50% to pay off so that the municipality will write off the remaining 50%. Ziyabethabethana izimvo zabahlali mayelana nesigqibo sikamasipala waseThekwini sokucutha amatyala amanzi kumashishini nakumakhaya ngomyinge ka-50%. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uza kutyelela eWashington eMelika nalapha aza kudibana nomongameli uDonald Trump ngolwesithathu eveki ezayo. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Inkundla ephakamileyo yeGqeberha eMpuma Koloni igwebe ubomi entolongweni izihlandlo ezisibhozo neminyaka engama-34 uMoses Qesha. UQesha ugwetyelwe amatyala ali-12 aquka ukuphanga, ukubetha, ukweba, ukudlwengula kwakunye nokuxhwila usomashishini waseRhawutini u-Andy Gawa. Ngethuba ewisa isigwebo uJudge Philip Zilwa uchaze uMoses Qesha njengerhamncwa elinemithambo isoloko igacela amanina ukuze lanelise inkanuko yalo. Wongeze ngelithi umtyholwa wawanyevulela ngamandla amalungelo exhoba yaye isenzo sakhe sasingenalusini. Apparently, when the accused comes across a woman in a secluded area, he considers her fair prey to satisfy his lust on her in any way he pleases. He clearly regarded the complainant as an object on which he can do as he pleases, sexually penetrating her both from the front and from behind, without any regard for her feelings and dignity as a fellow human being. The accused is sentenced as follows. For count 1, that is kidnapping, he is sentenced to 10 years in prison. To count 4, which is rape, he is sentenced to life in prison. To count 5, which is rape, he is sentenced to life in prison. Emveni nje kokuwa kwesigwebo intombi ka-Andy Gawa ulixhoba uceliwe Gawa ukhafula amadangatya ngethuba ejongene ngqo nomdlwenguli kanina. Ukwathe eyona nto eyehlela umama wakhe linxeba elinzulu elingapholiyo. This is just absolutely unacceptable. You can't even look at me. Yeah, you don't even have the courage to look at me staring at the newspaper. It's completely disgusting and unacceptable. The emotional toll is immense. You might see my mom who stood in court strong, but she's someone who's had multiple sleepless nights, who's no longer been able to work, and whose memory has been greatly impacted. Ijaji ithe isimilo esikekeleyo sikaQesha asinandawo nanini na kweli lizwe yaye amabhinqa anelungelo lokuphila ngaphandle koloyiko. Kambe umtyholwa unembali yezigwebo zolwaphulo-mthetho ukusukela ngomnyaka ka-1992. Ziyabethabethana izimvo ngokuphathelene nesigqibo sikamasipala waseThekwini KwaZulu-Natal sokucima amatyala amanzi ngomyinge ka-50%. Lo masipala uthi ukwenza oku kuthula umthwalo kubahlali nakumashishini kodwa uqina umnqwazi kwezinye iinkokheli zamaqela aphikisayo kwakunye neenkokheli zemibutho yasekuhlaleni. Esi sigqibo sizana njengoko umasipala enetyala lamanzi lixabisa ngaphaya kwe-14 lezigidi zeerandi. Umasipala uthi abo bafuna ukuxhamla kuzafuneka bafake isicelo kwangethuba. I-DA eThekwini ithi iyalamkela elinyathelo kodwa ixesha elibekelwe izicelo alanelanga. You need to have 50% to pay off so that the municipality will write off the remaining 50%, which is not practical for the residents, considering the fact that this is only happening until the end of June, which means we have 1 month basically to do this. And if you look at the previous attempts that we have done this, there's been terrible communication from the municipality. We have not been consistent.
Umbutho wabo barhumayo ukusebenzisa inkonzo zikarhulumente i-eThekwini Ratepayers Movement uthi uyalamkela elinyathelo. For those who are regular with their payments, they will obviously feel aggrieved because they've been paying full and they haven't been given any benefit. But I mean, there's a bigger picture at play. As an association, we are fighting to drive down the tariffs and try and make it affordable for every single person. And I think that's what we need to. Esi sigqibo siphunyezwe ngolwesibini kwintlanganiso yeBhunga. Umasipala uthi oku ukwenza ukukhawulelana nabahlali. Izothi mawuno sikweleto onkwelele sona asixoxe. Uma uzongikhokhela u50% waleso sikweleto uhafu waso ngiyawusula munye 50%. Ukanti isixeko saseThekwini siqinisekile ukuba oku kuza kothula umthwalo emagxeni kwabo batyala umasipala. Ukhutshiwe ngumzali wakhe esikolweni umfundo neminyaka eli-14 eThekwini KwaZulu-Natal okukulandela ukungaphatheki kakuhle ngontanga ndini esikolweni ngenxa yokuba besithi uthandana nesini esinye. Abafundi batyholwa ngokumthuka nokumbetha lo mfundi ngaphakathi kumagumbi okufundela. Siza kuphazamiseka izifundo kwinkwenkwana eneminyaka eli-14 ubudala nengumfundi kwisikolo samabanga aphakamileyo eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal. Oku kulandela isigqibo esithatyathwe ngumzali wakhe emva kwezityholo zokuxhatshazwa kwalo mfundi esikolweni. Kuvakala ukuba abanye abafundi bayamdlandlathekisa de bambethe lo mfundi besithi uthandana nesini esinye kwaye yinkawu. Lana January kuye kwenzeka ukuthi mayibuye esikoleni athi mama nginabantwana abangibulisha esikoleni. Angiyithandi eyenzakalayo, so ngicela ukuthi one day nawo ufike esikoleni ufike uyikhuluma lento. Ngathi mina no, angibone isidingo sokuthi ngaze ngilongikhuluma lento wena ngoba lento abathi uyiyona awusiyiyo yazazi. So unga entertain ungayinaki. Wena qhubeka uya lento uphumelela endlini uyile esikoleni. Mangabe sekusuka ephuma eklasini kuyi-break eyuchama sebemlandela ngemumva. Uma bemlandela ngemumva bafike bamkhiphe etoilet uthunyelwe omunye lo uthunyelwayo omkhulu bathi big guy. Uma bemkhipha bemthatha aphume etoilet mayephume etoilet bese kutshelwa oyedwa ukuthi akamshaye. Nanjengoko lengxaki yokuxhatshazwa kwabafundi esikolweni bexhatshazwa kwangabanye abafundi ixhalabisa luthini uluvo kwisebe lezemfundo. We're calling upon everyone, parents, learners themselves, to say the coexisting is very important. Le meko yalo mfundi ungakwaziyo ukuziphindezela nophele encama ikamva lakhe neliyimfundo ichukumise namaqumrhu azimeleyo. It's really sad and devastating that in 2025 we're still finding people being abused because of how they express themselves. Because whenever we speak of SOGIASIC, we speak of sexual orientation, gender identity, expression. And expression doesn't mean the sexual orientation of a person. Kungoku nje umzali walomntwana uthi uyile kwesi sikolo ezama isisombululo koko ufikele kwaba bafundi naye bamgrogrisa ngezithuko ze wabhenela kwisebe lezemfundo nelisaqhubayo ke ngophando. Umbutho abasebenzi bakarhulumente PSA ithi khathazekile kakhulu ukukusweleka kukagqirha Alulutho Mazwi esemsebenzini kwisibhedlele iPrince Mshiyeni Memorial eThekwini KwaZulu-Natal. PSA ityhola ngelithi lo gqirha ungumfundi uye wanyanzelwa kuba aphangele nangona eye waxela kuba akaphilanga. Kanti uxa wakhe uye wabalisa ngemizuzu phambi kokuba asweleke ugqirha Mazwi kwakunye nempatho egadalala koogqirha bangabafundi kweli siko lempilo. When he reported that he was not well, he was instructed by the supervisor who said, he must report for duty. And he collapsed and died in this hospital. It is for this reason, as PSA, we have called for the suspension. And we're very disturbed that we're expecting that the office of the MEC will be able to attend to this hospital. PSA is on record raising numbers of issues in this particular hospital, where you've got about 28 nurses that are on medication for depression due to ill treatment. Especially in the Department of Pediatrics, everyone will account to this and say
that when you are rotating, or rather when you're about to rotate in pediatrics as a junior doctor in training, you operate under fear, because that's the first thing that they will instill, that you will repeat the rotations. They always put out that threat. So even with him, you know, it was fear, most definitely. You could see that even a person who is sick, the only thing that was on his mind was trying to find replacements. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uzakutyelele eWashington eMelika nalapha zakudibana nomongameli uDonald Trump ngolwesithathu eveki ezayo. Abamongameli babini baza kushukuxa imiba ephathelene norhwebelwano kwakunye neminye imiba etshisa budlelwane phakathi koMzantsi Afrika neMelika abuncumisi kwaphela ngenxa yeengxelo ezingenabunyani zokubulawa kwabantu abantetho isisibhulu kweli. We are not going to the US on our own. We have been invited by President Trump. He is the one who made the public announcement that he is going to meet with us next week. So there is no one who invites a guest to mistreat them. So we are expecting the highest level of decorum and necessary protocols to be accorded. It doesn't mean we'll agree in all matters, we'll differ, but we believe that our relationship with the US is mutually beneficial. We also have that which the US will require, the critical minerals, and we have approved the strategy of critical minerals. So our relationship is very mutually beneficial, and that's the focus of our emphasis. Namhlanje indlu yasebukhosini yamafaku ibambe intlanganiso nalapha icacise ngobume besisikhundla ekuchophe kuso ukumkani Daluxolo Dumelani njengebambela. Lentlanganiso ilandela ukubhengezwa kukaYolisa Sigcawu ngunyana kakumkani Zanozuko njengeyona ndlalifa efanelekileyo ukukhokela ubukhosi bamampondo indlu yamarhelane. Indlu yamafaku imile kwelokuba akho nkundla negunya lokuthabathela indlu yobukhosi zigqibo kuphathelene nomntu ozakuxhuzula imikhala. Iyakhula iyantlukwano nokujijisana kwizindlu zobukhosi bamampondo, amarhelane namafaku abanga uyena mntu ufanelwe kukukhokela ubukhosi bamampondo phakathi konyana kakumkani kaZanozuko uYolisa Sigcawu nebambela ukumkani uDaluxolo Dumelani. Kwiintsuku ezimbalwa ezidlulileyo, amarhelane abhengeza uYolisa njengendlalifa eza kukhokhela ubukhosi bamampondo. Xeshikweni namhlanje, indlu yamafaku ibambe intlanganiso ekhawulezileyo ukucacisa lo mba, nalapho ithe ayigungqi kwelokuba ukumkani uDumelani nguye ofanelekileyo kwezi sikhundla. Ayikho into yokubana ikumkani ingachongwa yi-Constitutional Court. Ikumkani okanye inkokheli yasebukhosini ichongwa yile nto kuthiwa yi-Royal Family. Umasipala wale ndawo uvakalisa ukunika inkxaso kwindlu yamafaku ngelithi isigqibo sendlu yobukhosi asinakuphikiswa. Xa sele i-Royal Family ithethile, then urhulumente wase-Eastern Cape athi ndenza le nto ibiqalwe i-Royal Family, asinasizathu sento yokubana singathetha enye into. Kambi isithethu sendlu yamafaku sona sithi indlu yamarhelane kuza kufuneka ibuyele kwizigwebo zenkundla izifundisise kwakhona. If you accept as a point of departure that Zanozuko is indeed the king, the logical extension is that the royal family that identified him is the legitimate royal family. Their issue is that they want to accept that Zanozuko was a king, while at the same time reduce him into what Botha Sigcawu was, a creature of statute. Because when Botha Sigcawu was imposed on the Mpondo people after the passing of King Mandlonke, the courts could not defend on customary basis how he is a king without any royal family backing. Ubukumkani bukaYolisa Sigcawu ke abukaqinisekiswa ngurhulumente ngelixa nekumkani ebambeleyo ukumkani Dumelani engekabekwa ngokusesikweni kwesi sikhundla. Umphathiswa wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi uthi akakholelwa ukuba ukurhoxiswa kwenkxaso-mali lilizwe laseMelika kwinkqubo yokulwa intsholongwane kagawulayo iza kukhokelela ekubhangeni kwale nkqubo kweli. uMotsoaledi uthi le nkxaso-mali ibisuka eMelika ibiyimali engange-8 billion zeerandi nebincedisa kwingxowa-mali ne-50 billion zeerandi nebekelwe bucala ukuncedisa kwiphulo lokulwa intsholongwane kagawulayo kweli.
must put it categorically clear that under no circumstances will we allow this massive work performed over a period of more than a decade and a half to collapse and go up in smoke because President Trump has decided to do what he has done. If we do so, we'll have thrown massive investment in time, money, and human resources away. And at any rate, we don't want to go back to the period where death was the order of the day. Kanti namhlanje umbukeli wethu osembalenhle eMpumalanga usithumele ivideo nalapha khala ngelindle elihamba kwisitalato abahlala kuso kwaye kungoku nje lingena nakwizindlu zabo. Ngumhlali wala embalenhle eMpumalanga. Sicela basisize nayi eSurisha esihlukumeza siyacela nje basisize. Ngila embalenhle extension 22 egate 7. Lamanzi lawa singena zezindlini besicela umasipala alekelele la asize nayi eSurisha yenze plan ukuthi angayenza njani ngale Surisha. Siyacela of iChief noma azama kuyilungisa. Siyacela. Siyabulela kumbukeli wethu ngokusithumelela le video asazise ngengxaki abajengene nayo. Mbukeli nawe abukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo. Cela usifotele ivideo ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele wathi nendawo kuyo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Ngasibini kuwe madikela noncuthu kudeska yenu yendaba ndiyakubulisa nawe bukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku kwiqonga lam leMozulu mnake ngegama ndinguThabile inzwakazi yabathembu mvanje bethu nayanje kaloku iMozulu leyo ke bukeli wam apha ekhaya esiye sivule kaloku ngoyiphawula ngawo lo mfanekiso wethu wokuqala ke nokugxininisa ngamandla kwiziganeko zamvanje apha nje kuMzantsi Afrika uphelelwa uphawula ke bizontsuthu uba noko kuhle futhi kucwenga kamnandi kuzole impela apha kumbindi impela indaba ezifana phakathi koPriest ekuseni bevuswa siso nje esasithoba baqhubeka bukeli wam baluvale balusoka usuku lwabo ngomso ngamaqondo aphezulu ka-25 degrees kunqabe nam kokuba siqwasela kaloku amaqondo wakho ke mbukeli wam aphantsi naphezulu ngelokuqala iphondo phaya eMpuma Koloni phaa kwindawo ezikwimpuma lephondo kakhulu phaa eMthatha xa ngamafupha engakumbi ke ngelaa xesha lasekuseni bevuswa mbukeli wethu apha ekhaya nguye kaloku la-13 degrees kanti ke baphila kanje kwelaa phondo laphaya kaloku eFree State ngamandla ke futhi phaa kumazantsi welaa phondo iindawo ezifana naphaya koBloemfontein ekuseni futhi kuconge kamnandi noxa kungabanda ngenkwankci xa bevuka phaya ngaso kaloku esasibhozo kanti ke benjenje phaya ephondweni lasentshona Koloni ngamandla futhi kwimpuma yelaa phondo nokuphakama kwelaa phondo futhi njengaphaya kaloku eBeaufort West kwasekuseni kuyatshisa mpela ingakumbi ke ngeva kwedina xa bevala usuku lwabo ku-29 degrees kanti ke sebenjenje kwakhona mbukeli wam phaya ephondweni laseNorthern Cape ngamandla futhi kumantla welaa phondo iindawo ezifana napha kaloku koKuruman futhi nazo zonke nje ezaziphaluka ngabande kuseni bevuswa ku-7 degrees kanti ke kunqembe nam kwakhona kukubanzi ephondweni laseNorth West ngomso ngamandla ke futhi amazantsi walo koBloemhof phaa kwasekuseni bevuswa ngula 9 degrees bebubande Klerksdorp ekuseni ngenxa yaso kaloku esisithandathu bona ke benjenje kwelaa phondo laphaya ke eRhawutini apho sikhoyo ke thina ngawo lo mzuzu amandla walo kundlunkulu mbukeli wam ekhaya ikhona inkwankca ukubhudla okuqathe kakhulu kwamoya phaya ePretoria ngaye kaloku nje la 9 degrees kanti kwasiqwalasela ngokubanzi phaa kwelaa phondo ke eliphakamileyo apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiLimpopo ngamandla futhi kwincam yalo njengaphaya koThoyendo zikhona intshizane ngamandla futhi xa bevuka phaya ekuseni ngaye kaloku la 10 degrees sehle njalo kwakhona phaya ephondweni elisempumalanga apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi kumazantsi walo esithandathu ekuseni khona inkwankca engephingo 7 naphaya eMelo futhi kungabanda ubhudla umoya mpela phaya ngo-8 degrees vuma man apha ekhaya ndiyivale ndiyisonge phaya kaloku KwaZulu-Natal amazantsi welaa phondo yinkwankca yingqele kukubhudla komoya namafu mpela phaya eKokstad ngo-5 naphaya eDurban ngo-17 mna ndikuthina kangaka xesha lemyoli. Kamnandi mawethu.